Nah, selalu, milu cara penari mana? Ayo. Ayo. Sebutan apa? Sebutan apa? Wéh. Negak, negak, ning. Dua aja nak menang. Ini ngaukin, Cito Rati, tanggal DP Yopang, ngalih. Jadi begini tanginé. Yopang ngalih. Oh. Ajak. Oh. Ayo. Josnya di mana ini? Josnya di mana kan ini? Ada mama itu. Ayo. Air aku itu. Idul Fitri. Idul Fitri. Live aja. Live aja. Masuk ya, masuk ya. Memang lawak nih. Inggih, luar biasa, nembé mangkin tiang polih ngaturang ayah mriki ka sala mula béda gumi sala. Ring dija niki? Ring dija? Selokadan. Wah, aing gedé munyiné nak jelek-jelek. Aing ledangan nih, inggih sadurung titiang lanturang matur. Om Swastiastu. Nggih, Kang Yang, kita nggih gumi dingin-dingin, jeg tileh munyi muani ini. Serang kebias Kang Yang nggih. Aduh, nembé mangkin tiang polih ngaturang ayah mriki mula luar biasa, sira ten uning Bangli. Kasal di Bangli orang ngigel teleponé tiang jak panitia, hanya dini ja ngidang ngalih pragina mara tuni jam 5 tiang telepon. Sing ada nadakan bendek asalné. Ngasal bung orang Bangli teleponé tiang, "Dé, dé ngidang ngigel, dé ngigel apa, Pak?" Gagéja. Nah, ulehan sing maan san Désak Rai, nya kanggo dadi Désak Rai, gitu. Wak bengal ke kéné dadi Désak Rai, koné kekeh kedungkeh. Ledangan nggih. Tuh, énggal té mai Ida Betara jaga pacang napak pertiwi selid-selid gitu ya. Jam kuda mulai, Pak? Wih, tenang, cara narang dini on time jam 8 ba mulai, né hampir tengah dasa lagi né. Mara masih mesti sing kéngkén. Sekan mula gumi Bangli, gumi bédang. Sira ten uning Bangli, hanya dini gén busan. Oh, ada tari merak. Pekateng mati lampu. Pedalem tiang merak, tiang angsel gini jeg mati lampuné. Sing kéngkén, tapi tidak menyurutkan semangat alit-alit niki ngelestariang seni budaya Bali nggih, nika sané paling utama, tepuk tangan dumun untuk generasi ini. Mih, mula daki kéné kabéh té dini. Nggih, seken niki. Nembé tiang polih ngaturang ayah, jeg satuang liang, jeg madugdug seken liangé, napi malih kayun alit-alité niki nonton Calonarang Ida Betara jaga pacang napak pertiwi, jeg demen tiang. Tiang asli uling Denpasar tiang, oh. Yén sampun ngorang gumi Denpasar, sira ten uning gumi Denpasar, gumi maju, kadi rasa nik-nik ke ngelah HP. Yén ajak mabalih Calonarang sing adanya, coba mabalih TikTok prajani set. Aku, aku. Oh, né bukan asli korban TikTok né. Sing, sing coba takonin kiu, kiu. Ah, cukup rukup prajani. Aduh, seken né jeg asal di jumah tiang. Kéngkén uyut bajang-bajang. Wih, kari bajang-bajang niki nggih. Nggih. Adi ditu masaut né cenik né. Niki pemudi niki. Nggih. Cantik sekali, Bu. Terus terang ampura niki, kenapa tiang curhat gini? Kenapa tiang nyak dadi nak luh cara jani, tiang niki mara putus cinta. Sira uning riki ring sala tiang, iya. Nggih, sira uning riki tiang polih jodoh, terus terang niki tertarik tiang ajak. Ni, niki mbok-mbok né mang kopi busan nggih. Nggih, hanya mbok niki nggih ngelah kopi cap jedog. Uning cap jedog, tanyén sing jang iki ditu. Nyén kadén banget maneh. Mbok, mbok, mbok udah, ih, cantik sekali mboknya ni, nak. Ya, tiang rayu ning rayu sing mbok ane to. Mbok, siapa namanya, Mbok? Putu, Putu Putih Tugel. Oh, sing. Siapa namanya, Mbok? Putu ya? Bu tugek koné. Nanti guys, Mbok Putu. Jeg dikéné-kéné pesu Bayu muani ya, bané. Mbok Putu nanti langsung follow Instagram AA ya. Cari aja di Instagram, di TikTok itu ya, deloleng_ ya. Mbok Putu, boleh nggak aku kasih kata-kata untuk Mbok Putu? Boleh? Biasa nglemo nih, Bu. Boleh ya? Mbok Putu. Jika abjad diawali dari A, B, C, D itu biasa. Ketika angka diawali dari satu, dua, tiga itu juga biasa. Tapi ketika cinta diawali dari mata turun ke hati, itu yang luar biasa. Isi buan belakang ini, cuak. Seken ya, nanti follow Instagramnya ya, nanti tak blok man. Aduh, luwih mangkin ke ledangan, ledangan nika wantah anggén titiang magegonjakan. Pamekasné mangkin kawéntené titiang raris niki lewat nih. Inggih, pamekasné mangkin kawéntené titiang raris riki ring dija satuan. Ah, boy inget, boy inget. Wéntené titiang riki ring Sétra Gandamayu, ngelah lantas titiang niki nyama, jeg sing taén nyak pesuné madan maluan, madan Diah Kalika Maya. Adané gén bu Kalika Maya, jeg pasti maya-maya. Coba yén bu ada dedaren prajani bu. Coba yén bu ada gaé prajani ilang gitu. Seken niki ampura tiang curhat kidik untuk nyaman tiang niki. Yén bajang-bajang niki, yén mapayas wénten ke pura sakadi mangkin mapayas, pasti tiang yakin nganggo baju terbaik sing cara nyaman tiangé. Oh, mabaju né di kanan warna selem, né di kiri warna biru, né di duri warna pink. Kal takon tiang, "Adi kéto nganggo baju?" "Oh, yén sakit kundangan ke pura pang dadi besik sing nganti baju bin," gitu. Cek ngenah mula yén mafoto bin sih, tiang yakin 100% riki rata istri-istri ini pasti mafoto ke samping. Ah, mara takon tiang, "Lho, pang kéngkén mafoto ke samping?" "Oh, pang ngenah berang." Oh, yén modéné luung, yén cara ya tileh, cara trim kelilingan foto. Sekar yén sing dundun tiang sing punya bangun di Jakarta lakoné. Lho. Udah dadi nak cenik né timpal tiang jani né, né. Béh hébat. Mirip naga driki alergi udang, eh. Barak sekaukur né. Loh. Peto kan abahnya? Peto kéngkén. Mai saja, nah, ada kéto caranya manyama, ada kéto caranya manyama, ada luang bunyi nyelek-nyelek cang, luang bunyi nyelek-nyelek cang, kéto caranya, peto kan abahnya. Ada kéto caranya manyama, pacara sepet, pada-pada pun, kéto nah caranya namanya, sorry deh, kéto namanya, nyi pun cang saya jadi kéto namanya, nyi cara sepet, nyi sepet. Wéh, apa jadi dari kroto ke jadi gacor ke gini nih, ini. Saja nih, luang bunyi nyelek-nyelek cang, kéngkén kena nyi, kéngkén kena nyi nih, ah. Wéh saja nih, mone ramen ida dané nih, cek bangunan, nah, selidan lo. Kéngkén no? Bangun selidan. Petang gumi né bangun, caranya pulas benarnya jadi mana benar? Satuan nih. Oke, to ada rai. Ya. Suba sayaga ida. Bé suba sayaga lo kadi rasa makejang nak ngantosin ilo pesu kaya kena cenik tu sing wani makisit tu. Cang, cang sing wani pesu tawangi. Kéngkén. Yé, lé duni cang kebit-kebit né. Berpikir mirip tu. Berpikir nak alih né liku luh apa muani. Kebit-kebit rok cang lé duni tawangi. Sing anak alih tu berpikir. Kéngkén. Asané mara liwat ngrupuk adi bin apa ogohan nengok gitu. Jenang nyi kada nyi cang ogohan, ngai-ngai ganya dere. Ya. Sabanake semeton ring jaba. Wih, suba liu sajan lo, ada né betén, ada né majujuk, ada né selap témbok mabalik, ada né menék kepala kukul mabalik. Ah, dere. Ya. Pang macina yang kal pesu niki nu mun semeton tepuk tangan pang semangat ya, dere. Ayo tepuk tangan itu nanti semeton sinareng sami. Adere. Iya. Yén suba kita ajak ngayang, ngayang, ngayang. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Misi medang, misi medangkam bungutnya. Kamu dingin-dingin serak munyi, Bu. Dere. Ya. Tegak ibannya, bos sediang karpet merah nyi. Negak nih. Ah. Bén nyi bén maan negak di tengah jalan nih. Bos saja, Bu. Eh, timpuh iba lebak inye nih. Matimpuh, matimpuh raga nak lo. Matimpuh nih. Hah? Aing berat san mak kayak gini. Tuh bakadanya lo di nak luar petang bungut dia nih. Nén malu. Nén malu lo. Kéngkén. Majepit latu-latu. Senang ini kéto rama angin bener, eh. Ya. Dah nying lagi. Nah. Né apa ja kebet anak cenik né, nah? Pang kéto suba lo, kéngkén sepatutné raga dadi anak istri mangda dadi tetuladan pamekasné ada né dini lo. Ya. Inggih. Mék, Mék, céléng, Mék, céléng. Cang orangnya céléng nyengengé ke langsat ke nasinya. Iki. Aro cang pesu beketang ya. Iki to terang di TikTok, Mék, céléng, Mék, céléng, Mék. Menung. Eh, lo, alek-alek ni, eh, céléng, eh, céléng, kata. Ni ngajen-ngajen mula ni sakit gedé ni mula ya. Céléng, céléng, wak patuh gitu. Oh, ni macam-macam dari. Ya. Iya, mau naik ke jaga-jaga ni jam berapa mana saya sendiri jaga Bangli ya. Wah, yén aliang saé. Hah? Dini di Bangli sing ada nyamin pada. Sing ada. Kéwala yén aliang lantas ditu di film Mahabharata. Ya, di Mahabharata né. Ada né madan Déwi Kunti. Aya potongan cara cang. Kuntilanak. Nah, jang sanya mula ya. Oh, Nggih, nak alit to. Masadu jak méméné né dudi wanyi. Kéngkén? Ada nyi luung ngortané. Kéngkén to? Ngorta jak méméné. Kéngkén? Mak, Mak, kok ada nyonyok di sana itu? Gus, sini sama Om yuk, Gus, yuk. Bungut nih ya. Ih, jangan no, oh, Gus. Mi, jak metod, Mi. Wéh, nyén? Jak metod. Metod. Aman saya nyak jak metod, iwa jak iwa. Iwa, iwa. Saja, ini nak kéto, ya bener jegég, nak kéto, nah. Ija nyi maan buin ngalih asai dini, oh, cengak, cengak, nah, cengak, nah. Ija nyi maan ngalih buin Ida Betara ngadaang resepsi cerjanian. Cén resepsi? Né, no, magaya orang. Mau naga, bro, nyi. Saya makijap tadi naga jak singa. Né hébat né di gedang né. Kéngkén? Sing ada gedang né gedénan né. Dah nyi macam-macam bumi sakti dini dah wangi. Sakti kéngkén? Ija nyi maan buin ngalih ték gedang menték di karpet é. Né sing nawang ampura niki nggih. Niki nyaman dia nak beler saja. Lah sing nawang né gumi seni ya dah né. Seni ya? Tulis kalangané né gumi seni ngajegang apa menghargai seniman-seniman yang ada di Bali. Contohnya? Né panggung né. Panggung é? Dalang uling Tabanan né. Oh, apa? Apa? Cemblong. Ceglong, oh, kita nak ceglong. Bungut ya. Cemblong, cemblong. Jadi? Ya. Nuut yang ngigel. Nuut yang ngigel. Ah. Ya nak nuutan dija? Konyang nak penawang asal penuutan di duri. Iya, begitu bangun ibannya. Nek, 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 nek. Balik, balik, balik. Engkak, engkak, pejalan ini cara nak gedé lato-lato gitu. Jepit, ada sih jepit. Dijané pelih pejalan ini, boy. Jepit, yén raga, apalagi raga dadi nak lo apik, alep, jepit batisnya. Jepit nih. Ah. Jalan, jalan. Jalan. Ah, jalan, jalan. Ah. Eh, bukan saja begini jalan. Aduh, aduh. Iya, Swastiastu, Kakek Bisma. Banyak macam-macam, ya. Apa Kakek Bisma? Menyén? Paman Sangkuni. Keponakanku. Iya, iya. Dari. Kéné. Nyi udah angkap-angkap. Tiga. Adi cara wayang bolék, nggak boleh. Tiga. Sing bisa ngabalin kéné. Begitu. Ya. Kagah kejungkah bagian ini. Ayo, Bre. Mohon maaf. Kok nyah cang igal ini, yo? Begini. Eh, nangkap-angkap di duri. Maksudnya? Kéngkén kenanya? Itu nih. Dia nak nuut kéngkén. Dia nak nuut duri. Ini lengkap dibuka aja, ya. Dija benehné? Tuni banjar langsat kan nasi duri. Itu? Hah? Nah. Ayo, Bli. Eh, ini dibuka, langsat kan nasi ya. Dija itu? Hah? Ini. Ini kenanya. Hah? Kéké kenahnya, kéké kenahnya. Koné orahné di duri pang sing lén. Ini lengkap jet cat tututnya. Dori itu ngangsat mabadeng, mabadeng dori. Orahné tutut di duri. Nah. Jet nyi jelas nih. Di muka jet nih. Eh, malu nah. Langsung ceng sih main. Aja lakon kauhan maro tuh. Dong luung igel ya kéné lewat. Tidak macam-macam né tonang. Kéngkén. Kéngkén né tonang. Kéngkén, kéngkén. Dia marah lewat anu anyi. Kéngkén. John John men parfumné. Apa bon parfumné? Hah? Apa? Plat B. B. Balsam nge bonan aja. Gumi Sakti udah nyi macam-macam. Nyajang sa nyi oren water sa nyi bisa. Iki kenanya. Iya. Lak ngati nyi gumi Bangli. Ini senang gumi Bangli, gumi seni ini namanya. Gumi seni. Iya, takon, ah. Kéngkén. Iya, nak senang gumi seni ini. Di Bangli tongos seni ini. Tongos seni. Hah, tuh tulis nak petang-petang kalau kacamata selam lagi. Iya, oh. Iya, antik nih. Alit-alit deh, tangan. Aduh, oyong, oyong, oyong. Kéngkén. Dué di Gianyar lu mau main. Dué di Gianyar, Cén. Nih, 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 nih. Cén. Nih, nih. Swastiastu. Nih. Nggih, perarakan lu mau mriki. Oh, tawang nggih. Apa dong? Patung Ayu di Sapa. Terus, lenyang-lenyang yén kedék kedat nggih. Maksudnya kéngkén. Sing ngungkul ita kedék teng idem kanti ilang timpalnya. Sing ya gitu, nyaja, sanyi jero gitu, nak ya raga menyama jero dua pang cara sepeda tawangi. Kéngkén. Yé, cara sepeda kéngkén, pang pada-pada pun, nyi pun cang sing gitu tawangi. Ijo pada-pada pun cang. Yé, jelas, semua jelas, ya nyi ya cang tuh berbeda, sekatakan ya ibu-ibu dini, oh coba, bu kan nak berat dari nak istri bu nggih. Ampura saja, ampura pisan niki, oh. Akéh semeton niki teng mansan di tiang Désak Rai niki, ampura niki nak tugelan tiang nggih tiang Désak Rai. Eh, tu muka kartu di depan umum. Maksudnya? Pasang tawang satu keluarga aja ngalih gaya. Senangnya saja gitu. Nyajah sana. Sing bisa aja marah di muka umum, ayo berat dadi nak lebu nih berat. Ampura niki tiang teng meremehkan wanita. Coba takon ibu-ibu, berat dadi nak lo tawangi. Wah, sing ada alo ke dadi nak lo, eh. No, alo dadi nak muani ya. Maksudnya? Udah ngaba kedas besek kan alo dah dua tu kan, nah ilah-ilah ngaba nak lo paling berat eh. Peh sing ada beratin ke nak muani. Maksudnya? Dadi nak lo tu alo tinggal nang kayak ni muani kene kene. Nyanyi ngajen ni gitu-gitu ah. Hah? Neng malu nyanyi ngajen ni gitu-gitu ah. SMP pulo aja belajar ni gitu-gitu nyanyi ngajen. Kan di HP-nya ada. Wah. Sing tuni kan okong di hotspot tu. Mara buka HP, ih kok ada orang tumpuk-tumpuk tu. Mara keletakin, ih kok seru. Sosial media itu lu cek terusnya. Apa mau tumpuk-tumpuk? Apa tumpuk? Iya, ni bol enggal otak ni kan bibih ni berpikir. Itu maksudnya ni? Ani mau tumpuk-tumpuk tu nak panjat pinang saling menek menek menek. Ih seru saja kadua pesing ni gitu. Padahal bol ni. Mantap, mantap tu. Ni benar tinggal tang kayak kita apa ke sana? Yé, nak odalan cara jani, ibu-ibu yang orang jak bapak-bapak, "Pak, tiang kel ke salon," gitu. Oh, nah, motor tegakin motor, ya malah balin motor eh. Ya kempes, bané mecelak ke tengah kamar, gabuah ke tiang pintu langsung bapakné ngompo ban, cik, cik, cik. Oke, tuh. Kadényi ngompo ibu nih kadényi. Nyi, nyangai kan ada keto, nah, ya raga dadi nak lu tak berat namanya. Bagaikan pengorbanan nyu kada dilengis ya, liu proses nih. Liu proses. Contoh nih, si malu pongko dah. Pongko. Pongko dah ilu tangga sut ilu gelebok, ngasut gelebok ke keplok seluh ho. Kikih tanusa amah ho. Oh, gitu, berat, ah, coba kita kayak ibu-ibu uling kudang jam baru mau payas. Yang saya mau payas bisa kopi sago lagu bapak-bapak ini udah wangi. Iya, karena prinsip seorang laki-laki itu, yang dadi nak muani itu harus melindungi yang namanya perempuan. Ya kan belum tahu tugasnya. Yang saya nak muani melindungi perempuan, lindung pisaga macam lah. Nyajang sani, nyajang sani. Sing itu. Ini kan sing. Ini ngajar gitu-gitu, ha? Sing seken deh. Nen malu ajan mula berat dadi nak luh ajan. Maksudnya, kan? Tulis nak odah nih, oh. Iya, kan? Kanti mau balik Calonarang mau semir tuh. Ini ngai gitu coba semir nak mula rambut nih gitu macam-macam nah. Ah. Oh, gitu. Ya, Rai. Ya. Ija be man ngalih saya dini tuh jagat, jagat tapi pas yang ini niki. Selokadang. Wih, sakah ke bawah, so. Selokadang. Asane setau cang duwe di sakah nak gundul. Oh, di samah ke gitu. Eh, Gus, dia buka ah, batang buka ukut, bro. Bo gitu nah. Bo, oh, borang cang. Oh, nak tuh bepatunan wangi. Apa? Apa begal? Apa begal? Bencong gagal. Sing je bencong, ne cetek adane. Apa? Pak Cek, Pak Katik. Sok tahu. Tiang niki cedut. Apa cedut? Coba cek cedut. Eh, eh. Yang udah sudah ada nih main atur yang udah nih bisa tuh atur nah. Akeh semetone niki. Oh. Igisan kedek niange. Engken. Menah pangal pengijang. Nak keliling dunia untune. Apa tuh? Pawai. Menghibur nak nyi semetone dini dah nak. Oh, menghibur. Hah? Mai. Hah? Ampura niki nggih ring Bangli, tiang ten ja sombong kéwala seken niki. Tiang niki juara satu lomba magending tingkat nasional. Sombong adané nyi né. Seken. Gumi Bangli nyi kita ngomong iki. Juara satu lomba magending tingkat nasional, peserta jak telu, nak cungih jak nak kolok, cang juara satu. Nyi mula. Gedé nyi mula ya. Ya mula seken nyi dua, kudang gending nyi ngelah. 300, 400 pesuang gending jani. Nah, jani udah. Petang bungut jani nah. Pesuang gending nih. Nah, gending bungut nyi nah. Gending jani. Kéné itu. Nah, kéngkén kena nyi gending bungut nyi. Jani tiang suba nawang adi penjahat nak bacang liap-liap lipi. Gadang. Gadang, bungut nyi gadang. Eh, gumi Bangli né nah. Iya, nah. Gadang, gadang. Sing kéto. Iya. Misi tutuk duréné. Iya. Oh. Misi oh. Makané. Jani tiang suba nawang adi penjahat nak bacang liap-liap lipi. Gadang. Oh. Jauh cendes nah. Sing kéto. Nggih. Di, engké cara-cara. Di lipiné bawaan, di lipiné bawaan. Oh, lipiné bawaan. Jani tiang suba nawang lipin beli bawa sajan. Gadang. Oh. Eh, lubak injin nyi mula. Sakit gedé nyi mula. Sing kéto, sing. Nggih. Kéné, kéné, kéné. Jani tiang suba nawang beli penjahat nak bajang liap-liap lipi gadang. Oh. Lipin beli bawa sajan. Oh. Lipin beli warna gadang. Eh, ganti nyi mula. Ganti, ganti. Ganti. Lebih bisa lebih boleh ganti, ganti. Nah, pasang pocol juara satu lawan nak kolok. Wih. Kan magending nih, apa kan Ida Betara jaga pacang apa Pertiwi. Ini kéné tuh. Iya. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara mamitra ngajak Betara. Ampura, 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 sebentar. Dia bangku nunas prasida gitu nih. Ada Betara ajak mamitra. Nyilang, sakit nih nyilang. Nyilang lah ngadik. Tuh. Kéngkén. Sing kéto, sing gending nih. Kéngkén. Kéngkén marana. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara mamitra ngajak Betara. Eh, piye tuh? Ini kéngkén. Ganti, ganti, ganti. Ganti. Hah? Ngelah gending. Nah. Mas 300 boleh. Ini gending ini khusus untuk raga dadi manusia, orangnya makhluk sosial. Apa nih penting dadi makhluk sosial tuh? Contohnya, komunikasi. Oh, komunikasi. Cara nih kéné, kéné. Kéngkén. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurené sing dadi silih. Bener apa sih? Ngadén dong, punya magending, udah kurang nak lagi silihnya. Maksudnya? Udah cerik-cerik lagi nyilih kurenan, masuk aja mau gelangan. Sing nawang. Bisa benik tensi cang ajak nyingigel sekam nih. Sing nawang apa nih? Kéngkén dong. Cang alih kurené nih muani, beli bang nyilih Facebook gerit san kumi. Oh, sing ada, Bu, mau kurené silih mau gitu. Oh, nah, main apa kurené silih gitu. Eh, gitu maksud beli tuh. Bang nyilih pes gitu maksudnya. Oh, gitu. Iya, jadi lagi. Nih, ada gending luung sih. Eh, iya. Nih khususnya untuk sambil cang ngerayu ceweknya nawang dini man jodohnya. Oh, gitu. Nah, nih keren asalnya rayu nih. Nih, Ken. Nih. Mau yang baju apa? Nih baju biru nih. Adi biru. Man? Salah. Apa tuh? Eh, gol, gol. Gol. Ih, memang benar cintamu membutakan mataku. Eh, Mik, loleng, Mik. Nih, lolang, loleng tuh orang dan keren tuh. Eh, ganti. Ini kayak rayu ini, baju putih rayu. Wah. Apa? Baju putih. Baju putih? Cantik nih, primadona, pidan ini tuh namanya. Cina aduh cantik nih. Nih malu. Iya. Yén to nganten untung asli to. Maksudnya? Nganten man bas. Man. Anu ben kok bin man bas. Eh, anu apa? Apa nugtugin ketelun sun nganten. Oh, gitu. Nih cang kali jalan nih untuk ada nih bajang nih. Iya, ada nih, oh, nih, payas. Oh, nih, nih. Nah, nih, ai. Gék. Gék, biarin, Gék, ya. Ikan. Biarin, Gék, ya. Mau biar apa? Apa? Biarkan cinta tumbuh sebisanya, cinta dan rasa itu pelengkapnya. Jangan hanya datang dan tinggalkan lara. Aku tetap cinta walau tak bersuara. Biar satu cinta coba kau pahami. Ku sudah bilang, bangkan, bang. Eh, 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 eh. Kenapa ada tanah? Ya kan? Sing gitu. Iya. Sayang, sayang. Nyi mula pada jelema bangkan, nyi mula. Sayang, sayang, jaga hati ini. Kau mendua ku berhenti mencari, cukup kau dalam mimpi. Kini, kini dan nanti. Biasa sacinta. Satu sapintar. Adi nemu kumis kéto pintar, Adi. Ya, luung. Engkén. Ame kéné-kéné luung anggo kuranan. Luung. Engkén. Contohné, Hah? Galungan, Galungan, Kuningan, Kuningan. Né komoh. Begitu? Pengaba penyaring di diana. Swastiastu, atuh. Rabi mriki. Hah? Jakti. Jakti nah. Yuk, tiang luung, tiang rayu nih. Bau bungut tiang. Yang lah gendingan. Gendingan, gendingan. Selalu ganti bukan nih. Beli sayang, tuah beli. Pengantungan. Jauh. Eh, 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 eh. Ampura nggih, nggih. Langsung tuh. Ada nggak gitu? Sing gitu, sing ngene nih. Beli sayang, tuah beli. Pengantungan hidup tiangé. Swastiastu. Jero Gedé Prau. Yang gitu bang backsound di TikTok dong. Iya. Dur nyan nyon nyan nyon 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 cing cung tik tak tak. Aduh, ya wok banyak. Aja kene nya. Iya. Bisa ada request, oh. Ida joget. Ida joget. Nah, ada request mara. Oh. Ngalih pengibing. Ngalih pengibing. Ini ngalih penabing. Oh, nah. Ayo beli tabuan tuh. Apa? Tabuan. Tabuan tuh cara bungut kan. Sok nyanyi nak tabuan. Latihan. Bro, yuk. Hai. Hai. Nah, nah, main, main. Hai, saya ngengket. Hai, ngengket dia kan jagoan. Inilah dia, joget bangkung kemanaan. Hai. Wah! Wah! Eh, melu, melu, melu. Melu, melu, melu. Melu, melu, melu. Melu. Terai. Enggak ada. Nek, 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 ija lakuna. Nih, guys, nih, guys. Duh, nang mempipet gedean nih. Nih, nih, bangun, bangun. Eh, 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 meja metet, meja metet. Aku mau acara ngomongnya. Ini berpikir cang jak dua nih. Hah? Pas goyang tuh. Misi maju dah, apa ya isi tuh dulu? Sing hanya berpikir, cang, iya. Yen dija-dija nak goyang pasti bangkiangnya dipasang kene-kene. Sing kéto nyi. Iya. Ada cenikan. Iya. Ya orang cang iben jet cang isi bejak-bejak isi. Ah, lalu sampai ya rasa mana ada. Man. Kakak adik ini berdua? Kakak adik nggih. Sing. I sopo jak i jarwo. Apa? Kasta. Beda kasta. Oh, jelas. Oh, beda kasta. Sira pesengne? Eh, beda kasta apa jelas? Iya kan? Nenenan lendres. Nying, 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 gitu, nah. Takon ada, takon ada. Sira peseng? Nah, siapa namanya? Sangtu. Sangtu. Ya? Sangtu. Sangtu, sang tunyel, sang tumpu. Oh, sangut. Kalau ini siapa namanya? Ini siapa namanya? Apris. Hah? Apa? Apris. Apris. Sareng sira mriki? Ajak nyén mai. Apa Didian? Oh, Pak Didian. Pak Didian. Ibu mai. Sing. Bapak mai. Sing. Atau sareng sira mriki? Aji. Ajinya mana? Makocok. Oh, makocok. Oh, makocokan. Di mana adik ajinya makocokan itu? Ya, kan di bawah nih. Kéné-kéné bisa tambingsak nih, kéné. Eh, ajinya makocokan. Ah, ampun, tekap nyonyo, ampun, tekap nyonyo. Ini baju cenik apa basang gedé? Oh, gedé baju nih, oh, gitu. Oh, nak Bangli, oh. Oh. Oh, asli Gianyar. Oh, uling Gianyar, oh. Oh. Aduh, gedéné. Lengan lagi masakuantin lagi. Oh ya, ajeng-ajeng. Aduh, aji emang kocok. Pakaiannya nyak mamitra. Mamitra apa? Apa, masawitra ngalih timpal lewat mai maning di Bangli, ketemu sareng aji, ketemu sareng oka. Masa né kéné-kéné né anggon cang panak, bingung cang manyonyuin kéné. Aduh, iya. Bisa kepes nyonyo cang, he. Duh, Ratu Sangtu titiang, Ratu. Ampun, tekap kedis. Kan makeber kan tuh. Bisa menyanyi? Bisa. Duh, selem nih, Nyi. Yang ngisi nih ibu-ibu nih. Tepuk tangan. Tapi dulu, mentalnya luar biasa nih, tepuk tangan. Semangat, Nyi. Boleh, boleh, boleh. Terus duduk, ya, mau balik. Oh, oke, boleh, boleh, kata-katanya. Ya, nadi panjero Widé, ngaba gendeng, ngaba suling. Ini. Koné nganten bebeling. Ngaba gendeng, ngaba suling, ngaba iba ké bekewah. Yé, artinya nak cerita mau ngerti namanya. Oh, mau ngerti. Bang, besar deh. Dia cara jani tuh sing perlu nak lingsir-lingsir nih nuturang raga, bisa nih cerik-cerik monto nih nuturang raga. Tuh nih hebat nih namanya. Tepuk tangan malih pisan untuk Sangtu titiang. Ah. Tiang madué pantun untuk Sangtu ya. Ye. Oh, punya, mai, mai. Nak mai, nak mai, nak mai, mai. Mai. Udah yang lah kata-kata apa suang atengko wong jani. Nah, nah. Nah, nah, apa, apa? Oh. Mama kan dari jalan-jalan, nanya nyetop. Napi nika? Begal. Napi begal? Icong gagal. Mula monto ké stok kata-kata Indonesia. Menang, menang. Sapa no? Ke Banyuwangi. Eh, Gus, Banyuwangi ditu, Gus. Ai ditu orangnya ditu. Apa ada nih Gilimanuk ditu? Oh, pantun, pantun. Gus, kenapa ya nganggo kacamata di sirah? Nak sing peningal nih main kotak nih. Keren, keren, keren. Sapa no ke Banyuwangi? Nah. Awak eno dalam yang munyi. Monto kan? Hah? Monto kan? Ya ngelah pantun. Geng, geng. Khusus untuk nama kacamata. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Artinya? Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Khusus untuk Aji di dalam kumis. Engkén dong. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Artinya? Padahal mata yang menatap, kenapa yang di bawah ontal-ontal? Ya, marah cang komo tawanyi. Oh. Aji mabekel buah-buahan mai. Buah-buahan? Hah? Apa dong? Ngaba blimbing matanem. Artinya? Kebing-kebing selat taman. Dia marah cang negak ugu, ugu. Apa nih lima, nih lima, nih. Sangtu, itu Sangtu, Sangtu. Nih. Sangtu suba ngelah tunangan. Né penting yén dadi jero ngidih. Bungut nya. Udah, oh, aduh, nya. Derai. Ya. Suka tanpa bali bukan. Mati rai rengan. saja, Luh. Né busan to wantah anggon magegonjakan, sing kéto, anggon nyelimurang manah, yén suba kayun semetoné pakedik pakenyem, to pangaptin iraga ajak makejang. Apa buin iraga nangun ané madan yadnya. Saja. Gedé mayadnya geng yasa geng goda, gedé gegodaannya dadawangi yén gumula iraga gedé mayasa. Saja. Apa buin yén nyatuang liang cara jani, sing kéto. Ada né lantas iraga dini di Sétra Gandamayu, ngiring minakadi sapamargan Ida Hyang Betari. Oh, doja kadi rasa manusa, jin sétan dedemit donya sing ada bani, sing purun ring linggih kita. Baja nyi nawang, cara jani maka sampun tajak Sang Sudadipati, pang sing ulian iraga rered wibawan Ida. Nah, saja kénkén sudarman iraga. Jalan jani. Nah, yén suba kéto lantur-lanturang, Luh, jalan jani tangkil Ida Hyang Betari. Ayo begitu jalan. Tangkil. Nah, ibané matur ka Ida Hyang Betari, jadi tedun ulang-ulang, Nyi. Inggih Ratu, Hyang Betari durus-durus medal Ratu. Duaning titiang sisian Ratu kasarengin nyaman titiang Diah Kalika Maya. Sampun sayaga nyantos minakadi sapamedal Ratu, durus-durus medal Ratu. Ijan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Loh, kéto né. Kasal suba Ida Hyang Betari nyén tedun. Adi rasa lén seriakan bumi. Makanya udah macam-macam. Wanci. Gumeter ikaning pertiwi tani. Yatumijil Sri Hyang Betari Durga. Risa pamijilan Ida kadi rasa magejeran gumi. Sigra. Mawas-awas Sri Hyang Betari. Wantian anu maka rénjang kumaka ruwa. Bungut-nya. Mana Ida, ica cang gedé, Bang. Sing gitu, sing dadi. Wah, umiat kita nikah. Sing dadi tiang Ratu Hyang Betari. Deleng-deleng rikahan ikanan nira kaya mangké. Nawang titiang Ratu ring dija rerahan titiang. Notan sida nyamin pada mapan sira. Pinaka ratu-ratuning dedemiting sedaya. Ampun, ya, duni malih dumetaken. Sira nénten wénten nyain pada. Ratu sané mautama niki. Dan jadi jagaté manten mrika ring kahyangan samian neder wénten purun sareng anggar Palungguh Ratu. Anggo picangan raris medal. Nira nak ngetes anaké buka, Nyai. Napa titiang sisia sayang? Napi ilang sandalé? Wah, digelok. Ada yang betari nu giling-giling sandal, tawang. Giling-gilingin sandal. Mon, nak kampung kene. Nak adeng-adeng. Yek! Wantian rep sirep rikaha nikanang sabu. Sayuwakti. Kadi rasa. Repti sing ada né bani makrisik. Lawat asal sing ada. Saliki manusa kabeh. Watek jin sétan dedemit gamang anja-wanja. Mangkana juga watek kadikanang déwata nawa sangané. Pradesdes sanget di lampu asire. Yang Betari Durga Nurhana. Patut Ratu Madaging. Singgih Ratu Sang Rumageng Panji. Sing medayanan jeneng ni cara belauk bisa. Oh, cara belauk, ah. Jangan salah. Sira nang ijang udah sedaja. Lara kingke. Sami dewata ning ayu, manembah ring dewa. Ngartene ta, Rai? Deja kadi rasa manusa, jin setan dedemit, kadi rasa dewata ni manembah ring. Sayuwakti. Oh, iya, tuni mangkana adan atangian pukitu. Puri lampas diri, Ibu. Ngiring titiang mangkin. Bangun, Nyi Rai, bangun. Ngiring. Ngiring, ngiring. Bangun, lurus, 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 anak marga. Wah, busana. Wah, slimpot basang wayah. Sigit! Singgih titiang. Singgih titiang Ratu. Maka rénjang Bunda sayang. Oh, gitu. Inggih titiang. Lila rituas nira kayu mangke. Duh, kadi rasa liang kayu Ida ni benengan jani. Yén dados titiang uning napi ké sané mawinan. Yén dados déling titiang pawecana. Menawa lupa to kita maka rwa. Ana sira ibunda katekaning kita. Mara wonten kanang setra Gandrung Mayu. Yo, inget nyén Déwa dugasé né malu. Apa sané mawinan Ida Hyang Betari ada né dini di tengahing setra né. Lemah dening watek kadi kanah. Rerenjangku kabeh. Bango ben dengan rerencangé makejang. Mapan sira ibunda. Magelar Ida Hyang Betari Maya Maha Berawi. Kéto nyén gegelaran Ida né. Wenang angadakaken adi kanang durga. Ana berwonten di kanang jagat raya. Tut nglarang pangiwa panengané dini di jagat durga. Di Maya Pada. Matemahang sira ibunda Sri Durga. Dari Durga, Laksmi Durga. Suksmi Durga, ana mara di kanang madyaning désa. Sira ibunda manglah Ida Betari Durga Maha Berawi. Dija ja ngoyong, monto gegelaré manu anyi dini ngoyong lén ben adané. Ditu ngoyong lén ben adané. Pangadakaken sira ibunda. Sahanani kanang roga. Wigna. Klésa papa petaka katekaning dasa malem mara kanang. Kéwala menget sira ibu. Hah? Risadinaning mangké hana kalah. Sayu akti. Duasa ayu mangkin Ratu. Hana abdian sira ibunda. Bepraya ada nali asuci laksana. Sucian mapane galah becik. Saja mapan dina né jani paling pinih mautama pada lantas sayu nida né jaga pacang masuci laksana. Malih wénten pedaksinan wénten di sektor wénten. Mangké lah enak. Uri lampah sira ibunda. Bepraya anglaraken gantine kanang suci laksana. Singgih Ratu sampunang sumandang saya titiang wantah sairing sareng kalih Ratu. Wajraning pariyatna. Inggih tungkapan titiang dulu saya. Dah, nyi ngeleng-ngeleng, jani suba édéng, jani suba édéng, dah. Pinangan batin ni jani né suba darai, lalaguran jani jodoh, Pak. Sarana suba saya ada ni. Sekarang. Rah, aja mas, suba. Ini. Sih, gitu ya. Oh, iya, medok lah, dah. Kenapa di diam sunodo, di diam sampun nampak ini? Mari, Lombok. Yang ini Bhagawati. Sigene. Aliang ragoy nomor tu. Inggih titiang. Siaga kena katine kanang rah. Inggih, sampun sayaga. Mapan nira sampun pawakang buta mrawénten ikanan jagat raya. Pasang wayah. Amen dadi kanang lah. Sarana né. Getih, Pak, getih, eh. Getih dungé. Ya. Yéning basang wayah. Engkén kenehné? Nak orang ngira-ngira masalah nyi, engkén kenehné? Nyi udah dangak-dangak pedo nengil gitu, ah? Wah, kapah-kapah ngurung liak tuh, engkén. Né, apa tadi besik pesuat ngigal, kenyal di dia melali lagi jadi tuh. Maksudnya? Hah? Ayo melali. Parah. Ijuk sing dadi gitu, andiang raga tongos. Ketagihan dadi lelasan panteg celok. Tumben tiang ninggal lelasan mau panteg. Ampura Ratu, nika wantah anggén ida nyucung anggan palungguh Ratu. Kapet. Nginegak, sing belut celekotok nggih. Rendang nggih kuda nggih kéné. Mang tali. Limang tali majujuk 3.000 nungging. Wéh, udah tuh. Dagang canang, né buang canang. Majujuk ngambil di luar. Aduh, niki nyaman canang, injun-injun kebiasaan niki. Nyi lah nyamuk. Nggih, tiang udah nyamuk. Cenik kéné tunggal dulu. Dadi isi yo. Cenik-cenik kéné kadén nyi sing cantang. Buh. Berarti cenik. Apa, eh? Duén ya betari. Tok tungkat, tungkat. Kéwala mengot sira Hyang Betari. Wau, wus maliang-liang makin matios sudah ada wadana. Nunas nugraha Ratu, menawi titiang yén mawinan sungsut anggan palungguh Ratu, binjul titiang wau matur Ratu, titiang nunas nugraha pangampura. Rilamba sira Hyang Betari Durga, anu umur wonten kanang jagat raya. Éling ida kéngkén kisah adané dini di jagat raya pada raya. Wit sangkaning pamastu sira Hyang Betara Guru. Sangkaning pamastu nida, ni Betara Guru. Mapan singsal rilampah sira Hyang Betara. Mapan dugasing nguni, singsal pamargi nida ni, do mawinan mestu pamastu. Wenang sira Hyang Betara Guru. Amijilaken pidana kalawan kanang sira Hyang Birawi. Kéto. Rabin Ida sing buung pastu. Yén mula pelih pajalan, kurenan sing buung tundung. Sing mikir nyén, sing mikir nyama, sing mikir nak né bawa, yén ba pelih ya pelih, yén ba beneh ya ilonin. Oh, coba orang nabrak tadi nak luh. Kéwala nuru singsal ri lampah sira kakan. Sing pelih pajalan. Oh, nénten singsal nika pamargi Ida Iraka. Dumadan kaadilan. Yén suba pelih patut hukum dadi astun tutunan pianak. Dadi astun nika putra. Nah. Kéwala ayua sumenia. Nggih. Sira ibuntu. Ana marawantene kanang setera ganda maya. Anangun yoga, anangun yasa kerti, angatag sahanane kanang ring canggu kabeh. Mintonakena dadi kanang yukti idep ya wimanusa. Nika Yani, ritatkala Ida sampun wénten riki ring Mayapada, mane madan tugas. Oh, nguji kéngkén para wateking manusané dini di Mayapada. Nyak subakti apa sing? Nyak subakti apa sing? Yén pelih. Yén pelih, bang, né madan danda, yén sing hukuman. Mapan anu kang kawedat. Alekeng gumi kali sengara. Akulih para peletak dana. Mapi-mapi sida amangguhaken Widi. Né mawinan cara jani apa buin liu. Manusané ngaku-ngaku ngidang ngorta ngajak Betara, ngaku-ngaku ngidang nepukin Betara, ujung-ujungné masih matiang lampu. Nyapa kadi aku? Saja. Cek kadi sedih tak. Bobab parilaksanané wenang siriang betadi. Wamijilaken pidanda kaya. Oh, né patut danda, apa nama, hukuman ada. Yén suba kéto, nyén parilaksana jatma dini di Mercapada, wenang Ida ngicén madan danda. Angawé gering grubug agung marawénten di kanang jagat raya. Apa dandané kaicén olih Ida? Sing jadele ngaé guminé madan nemu madan kagrubugan. Tuh, nyén dandané pang tawang. Mangké mapan sampun rahina mahkota. Nih, Bejani, rahina becik purnama nemu kajang liang. Atian sira Hyang Betari. Beperaya agenu wirasa kalawan kanang ring cangku sedaya. Sisya-sisyané saja. Yén cara anu rapat bulanan. Aja. Yén awang ada nang meli pengliakan, belum gitu. Nambah member ada nang dia nang sisya. Ada nyi cara ngelah bayi, mengisi mengelah member. Mangké nak tuturi lampah sira Buddha. Anemu watek adi kanang ring cangku. Nah, di jani pasti nggak kasep iring, Ida jaga pacang ketemu lawan watekin rencang Ida né. Adan kawingkinga. Ai nggih, nggih, durus-durus aratu marga Bang Hyang titiang ngiring. Ini bawa bawa dia di situ. Ini kocok-kocok piring. Ngelén-ngelén piring gitu jadi. Sing ning ladya langun mayat gatra kang raos. Saking tawang. Nggih. Sareng punapa sampun siap. Dalem. Ada dulu. Kucing-kucing kemargi, Bu. Panggal kadi runtuh apa luwih. Demen atiné buka jani apa kesané makawin. Ada lantas déwék dini nyat pada nyeraka tumekas. Ring Siwa Loka ada déwék dini di suarga. Ngiring kadi sapamargan Ida sugra tabé kapundut. Mangda titiang tan kacakra antuk bawan Ida. Sira sané mapesengan Batara Siwa. Ané ngawinang demen ati ada dini di suargan, pamekas di Siwa. Mapan Ida Batara aniring pamekas Ida Batara Siwa suéca kapining panyak-panyak ané ada dini di Mercapada. Nyén ja banyaké bakti ring linggih Ida Batara, sinah suba Ida Batara bakal suéca. Nuju ada piodalan, nuju ada karya. Yén ada panyak seleg bakti kapining linggih Ida Batara, yén ada panyak seleg ngatur ngayah kapining Ida Batara, suéca suba Ida Batara. Asing ané tagih bakal kaisinin mapan bakti makada. Ngawinang lantas si déwék man. Kal kija niki, Gus? Oh, ngajanan. Kula lén Bangli, ya. Tiang kasat ka Bangli demen kok dia. Nyak buin ka Kintamani, buin demenan dia. Yén di Kintamani nah ngeraos, apa pulung bibihné. Bawa buah suragané, oh. Mémén ciné jumah, oh. Orang dibi tiang beli mi ditu mio dia bau. Bu, Bu, beli mi, Bu. Tapi mio. Ini berarti. Né jani sekan gong kerajaan Bitung. Mapan jani sekan gong né tongos ia di suarga. Tunian di Sétra Gandamayu sing ada aget gén dadi sekan gong. Yén sekan gong ngamelang satua, dija ja satua ditu ya ngoyong. Tunian di Sétra Gandamayu dadi ya sekan gong Sétra Gandamayu. Jani di suargan ya dadi ya sekan gong suargan. Kalau ajak ngecek. Nih, dia paling ngacang. Ada mereka kena pusing nih. Paling timpal ngigel paling ngacang non. Sekan gong suarga nih kalau ajak ngecek. Sekan gong apa nih? Hah? Si adan sekan gong apa? Hah? Yén di mercapada apa adan? Cepat, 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 cepat. Seka apa né? Hah? Adi Mergana. Hah? Amerta, Amerta Gangga. Sekaa gong Amerta Gangga sané mangkin bakal ngayah di suargan. Tepuk tangan. Asal dari mana? Lidah. Oh, cukup campur. Campuran. Ada uling Ubud. Ada uling Kengetan. Dah ada berarti ini sekaa gong. Nah. Jani kal ajak ngatur ngayah, kok di suargan. Cuak! Cuak, cuak! Tepuk tangan buat kamu. Itu baru kamu. Terus terang nggih. Yén apa kadén makada, yén apa kadén ngawinang dadi tiang maan ngayah dini di suargan, yén apa kadén makada tiang sing nawang. Yén terus terang, pidan dugas tiang nu idup di mercapada, wé. Becik. Tiang jelema demen mabuk-mabukan. Nomor dua, tiang demen ngeluwa. Mula bani gén nak luh makenyem, dia ajak bin nyep, bejek sikat ya. Itu pidan. Yén kénkén kadén unduk jeg jani jeg maan di suargan. Adi anak ané kéto-kéto maan suargan, apa ngawinang? Sawiréh mayasa ya selek. Kondén karuan anaké ané demen mabuk-mabukan, kondén karuan anaké ané demen ngeluwa. Sing ngelah pamineh ané luung, banding tekén anak ané nyaru-nyaru makeneh luung, kéwala mabikas. Telu gén jaga. Yén dot maan suargan cara tiang, telu gén jaga. Sik. Patut, saja, jujur. Buin pidan ja manusa nyidang nyalanang né madan patut, saja kalawan jujur, kayang to sinah umuman né madan suargan. Kéwala lacur. Da kadéna aget san suargané nyén. Nu demen ngati idup di mercapada. Yén di mercapada kénkén ja keneh sing ada nak ngrunguang. Ku jani suba lantas neked di suargan, tu meleng idup. Pidan raga demen kéné, pidan raga demen kéto, jani di suargan sing nyidang. Ada masih demen ngati idup di suargan. Ané ajak matimpal nyén, cara raga mani-mani. Sanggra kén Widyadari. Gertaci, Nilutama, Gopali, Madura Suara, Supraba. Nak patuh sujatiné, Cong. Dedari di suargan kalawaning luh-luh di mercapada patuh. Yén cara di suargan, i déwék matemu ngajak dedari. Seumpama ada dan ketemu ajak dedari, Gopali adan. Yén aliang di suarga, yén aliang di mercapada, pasal ada anak luh mademen nganggo celana gantut-gantut, baju gantut-gantut, sakancan nak muani tolih gedé, gedé-gedé ke mata, klek, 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 itu mata. Gopali sebut tu. Yén iger taci, oh, yéné saru. Ya mapayas sing sanget. Nganggon mas-masan sing sanget. Né nyidang ngamatiang nak muani apa kenyem ya nyidang ngamatiang. Ngawuné yén ger taci man makenyem buat wah lah. Ada masih dedari mara tamat SMP, madan I Madura Suara. Tu dedari né demen nganggon busana né goloh-goloh, mabaju goloh, macelana goloh. Nyak ambua kén anginé gebil, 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 gebil. Né maning né, oh, gitu. Itu yang mantawang. Ngawinang tiang niki, yén iraga idup di mercapada da ruwet. Hidup tuh harus santai. Apa buin raga idup di mercapada liu nyungsung né madan pura. Raga idup di Bali liu né madan nyungsung sesuunan. Kal suéca sesuunané apa sing? Suéca. Yén suba iraga seken. Yén suba iraga nawang. Iya, Bu. Oh, cuma harus seken idup nang santai lo. Kena di gelendang-gelendang di kalang. Resah dia. Pang itu. Mapan iraga idup dadua kan kebutuhan idup tu makan dan minum. Yén suba iraga nyidang makan kelawaning minum, jeg pasti idup. Ané ngawinang manusa kéweh di bumi apa? Keperluan liu. Dot kén kéné, dot kén kéto. Buin kuda telah brana anggon ngisin keneh itu. Ngawiné yang ngelah raga pensiun. Dalu meli maan susuk ben 500. Yang santai tu hidup. Cuk, cuk. Cuk. Mangkin semeton titiang sané wénten ring serokan sami-sami niki. Bekiap-kiap biasané. Penyingakné ngéné-ngéné, cangkemné gedé-gedé. Wah. Asané mau begadang lé bibi sih. Mangkin ngecak mangkin. Seken bakti ka linggih Ida Betara, apa mesti mapan Ida Betara bakal napak pertiwi. Harus iknan bakti. Jak unyang, jak unyang, dong lén-lén. Ayo. Cuak! Wéh, urip tuh. Ngurin banyak-banyak di serokan. Pangilang ki apa ya? Cak, cak. Cuak, malah dah, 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 dah. Meh lah, suruh. Nyak bini ibu tu, cuak, malah. Mimih, dia berarti. Ya, kéto, ya, kamu kéto. Iya, ada apa? Iya. baktin cainé kapining linggih Ida Betara. Kada, Bang. Pitung penalika. Kada kasih kemamunyi. Adin tiangé wijil nak bagus. Ngawinang ia pati maan pesu makesiab bajang-bajang. Ngasih serang ini alus. Mamuat ganan cok taki. Geriang, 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 gedang. Nyolan ya ke kelek-kelek. Oh, belum, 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 belum. Sing nyan bedunian, bedunian. Mas Warno lan tuku-tuku. Itu nyari keutamaan keluarga. Tawa tagiang-tagiang, bikin sekarang. Minab ya mangun jiwa, risang sida. Ya. Ayo. Nembia tegane. Ulun cangkir tukang menang. Aduh, uyang-uyang nasi. Beh, dija ada kuluk kongkong tuh. Tawai wijil bakal besul. Gonggong kuluk nastay. Boren sekolah. Nah, ngesan. Sang Hyang Drak tedun. Asal suba né tedun cang oleh. Yén beli terus terang, Dut, yén pidan saja. Yén jani beli nepuk né kéto-kéto. Beli nak suba marérén jani minum-minum. Oh. Dija ja ada nak minum, ditu beli marérén. Sambil majalan. Sambil majalan. Oh, muncul. Cang tunian nak kisi-kisi ke panitia. Kisi-kisi kéngkén. Aduh. Coba lagi, coba lagi, coba lagi. Maksud ci kéngkén to? Nak kondén tedun pakarauh né. Yé. Aduh. Suba ping pat ngatur ngayah. Suba ping pat ngatur ngayah dini, pang lima ya dini. Jeg dija, jeg. Tangguh. Dija jejit kéto tutur kéto. Selamat saksian ya to. Tuh. Wih, ngoyong né, ngoyong né, dong ngereh jani kéto. Benjang pengen pun jedes nang ngereh, mero ditu ngereh. Cang tunian kisi-kisi ke panitia. Kéngkén bet né. Pak, Pak, sing dadi singkat-singkat, Pak. Ané di muka to sing nyaman, Pak. To hati makelo aja kéto, Pak. Sing nak biasa, kénten, Pak, nak lebihan kéto. Maksudnya kéto. Lebihan nyi. To kéto. Nah, bang seger bayu jeg melaib. Sajaba dini gén ci bakal maan ngatur ngayah, dija ci buin ngalih. Hai, sing ada. Gumi Selokan ento borang atut. Iya. Apa buin lantas Ida Betara bakal ngatur ngayah but Déwa Ratu. Tumben jani cang ngigel maan mamarek di suargan, cang padahal sing ati né. Amat demen ati. Né jejeh cang, ba masetok tajau to apa sing? Bin mani ada to. Inggih. Ada pragina tablék berak nyanan. Sekali di Selokan gén ci nepuk sajaba dini gén aspal karpet. Selamat ya saktin gumi, gumi sugih. Buin besik pang ci nawang. Oh. Suba terkenal Selokan né gumi paling serem. Yén sing kéto ija ada unduk punyan gedang mentik di punyan aspal. Di punyan aspal adéng-adéng. Aduh, aspal apa mau punya? Mara beli di atma awai. Mang mara sik Betara sada. Ida Jajung. Gumi dini, gumi seni-seni, Ida Jajung. Oh, Betawang. Né, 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 kumis né tebal né sing tawang kéné. Né buinan sekaa gong, drama gong, bidangé pang ci nawang. Betawang. Sing tawang jang né. Unyang lilih-lilih. Sekarang ci da ajum. Sing bani ajum, cang sangkal sing ajum-ajum, beli malah cuma ajum udah. Sing dadi mapunta mawijil. Awak di suargan, adang beno di sekala, to sing kanggo. Ya dibanding ci orang kéto. Yén di suargan, yén beli dadi atma kas. Adan atma besik duén. Apa to? Ané wani madan Niranjana, ané luh madan Niranjani. Beli adan beli punta sing nak rama memang lané. Yén aba ka suargan adan beli to sing kanggo. Berarti adan beli dari nyén. I Niranjana adan beli ya. Men cai? Plus. Ento. Pang kena bener ingat, mapan beli mamarek isi Ida Betara wé. Oké. Oh. Yén suba raga mati bin pidan adané jumah sing kanggo. Sing kanggo. Yén ané luh madan Nilanjani, yén ané muani madan Nilanjana. Ui. Ajak kuda Ida Betara Siwa masemeton. Wah, ya to beli sing nawang. Né, bos si nawang. Ajak kuda Ida Betara Siwa masemeton. Ajak ketelu masemeton kaputra. Ida Betara Sang Hyang Wenang. Né pertama madan Hyang Maha Purung, né nomor dua madan Hyang Ismaya, né nomor telu madan Manik Maya. Ui. Oh, ané magarang-garangan kéné lah, ané merebut-rebut tau. nagih magarang sengketa nyén patut kuasa di swarga. Mawinan tedun Sang Hyang Wenang, cening to cening yaga. Jani pang nyidang cening bakal ngisiang swargané, bapa jani bakal ngemang cening mungkin. Kéngkén, baos itu. Nyén ja ngidang nguluh Gunung Mahaméru, wé. To, tur maning nglepiang Gunung Mahaméru, to bené bakal kuasa di swarga. Ané paling malu nguluh Gunung Mahaméru. Nguluh gunung kén Yang Maha Punggung. Sing ngidang nglepiang, nyelekak di kolongné. Oh, kéto. Sing kanggo. Ngawenang, ngawenang pastu lah. Kema, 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 déwa ma Sang Hyang Punggung. Ditu déwa mamarek di mercapada. Dija ja ada manusa né malaksana corah-corah. Ditu déwa marekin madan I Déwa I Delem. Tuh, ini gunung, wong Delem ulian. Luh, Gunung Mahaméru sing ngidang lepiang. Ui. Né nomor dua. Né nomor dua. Sing Sang Hyang Ismaya ngidang luh tur maning ngelek. Teked di basah sing ngidang lepiang. Mawinan. Pastu masih ka mercapada. Mau cening marang sing darma, mau dija nang larang darma ditu marang. Mawinan ada itu olen. Oh, kéto. Oh. Wih. Ida Hyang Manik Maya, ida lantas ngidang luh Gunung Mahaméru tur maning nglepiang, cening belah swargané jani, matan cening suba ngidang isin pegedé ajié. Wah, tur madan Hyang Manik Maya, jani cening peseng Betara Siwa. Engkal Sang Hyang Walen itu yang kata alih dom kemu ke swarga nang bang ada man yo. Oh. Mulah kurut. Oh. Wih, Déwa Ratu saja kurang sekali. Jeg mesepuk bulu pelingutan di suara-suara. Tuh, kayak gini. Nyén, nyén iring dini. Sang Hyang Gana, nyén Sang Hyang Gana tuh. Putran Ida Betara Siwa kelawaning Déwa Uma. Akuda Ida Betara Siwa madué putra gana. Yén Siwa siu liung gana, yén Durga abesik liung gana. Wih. Lekad uling di dakin awak Ida Déwi Uma. Ah, bakal angon, Ida Déwi Uma pang da kanti ada. Oh, beda. Yang kadang melet-melet, gana kadang bisa, gana. Ribuan gana. Sawiréh Ida Betara Siwa, né bakal ngwit kawéntenan Ida Betara Siwa nak paragana. Mapan liu, oh, mabaos paragana. Né, sing gajah paragana. Yén gana duwé Ida Betara Uma, gajah. Apa mawinan kéto? Apa mawinan kéto? Nah, né satuan. Adi bisa putran Ida Siwa Betara. Ida Betara Durga Uma, ritatkala Ida Uma sesangkian kemani jaga musukian, uling didakin awak Ida Betara. Bakal nyangga kawéntenan Ida Déwi Uma. Né beparagana utus tekén Betara Siwa. Cening-cening olén jak ibun cening imu, bapa bakal dot kecunduk kelawan Déwi Uma. Baos Ida Déwi Uma, baos Ida Déwi Uma, tekén utan Ida cening, yén ada nak teka mai da bang. Mawinan paragana duwé Ida Betara Siwa ngemuk. Tiang kutus Betara Siwa jaga ngatur. Ida Déwi Uma jaga. Apa kae duduk. Sing baak. Sing adi. Itu. Pun Betara Siwa sudah nak kéngkén kena ya. Bunuh langsung. Paragana makejang. Mawinan kakeneng asra pinyah duurné. Terus lantas paragana malih. Tengah apa jaman, tengah gajah, tengah gajah. Ngono. Putra, putran Ida né jani. Mulu, mulu gajah. Oh, kéto ternyata satuané tuh. Kadén beli nak Ida Betara Siwa berpikir uling pidan. Ida Betara Siwa ngelah, ngelah oka mulu gajah, kadén beli nak berpikir, beli Ida Betara Siwa man nguluin gajah. Bukan kasmo. Paling melah Ida Betara Gana tunas. Kéngkén mirib bakal pikamkam né buka jani. Oh, inggih, Ratu Betara Gana tunas medal palungguh Ratu. Pang nénten sué, duaning titiang sampun kisi-kisi niki panitiaé. Pang énggal-énggal koni, bangké pang nyidang pesu. Dong, buin énggal-énggal, so énggal. Raga uling gua. Sadu kala Kali sangharani kang jagat. Mapan koni jani wut tepat. Kali sangara jagat. Kemudian, gumeter ikanang pertiwi mandahe. Wih, iya tuh, Kak, nih. Taruh dulu. Nah. Yang Ratu Parakapan Betara. Deleng, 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 ya, pawijiran sira tuan. Yukti anggo titiang ngetun subawan Paduka Betara Binawa Karuna. Siang, Ratu. Ayo mangedoh, ayo mangedoh lawan sira tuan. Dekapan titiang purun boh ngiring Betara. Yan mangkana pada kawingking begitu. Aduh. Ulun nagih. Aduh. Put, Ratu, Ratu Betara. Dados tembé mangkin Palungguh Betara sing. Yén kawantah kangkat, mangda sida uning titiang ring daging pakayun Palungguh Betara. Durus picayang titiang baos Ratu Betara. Temahan topéng kuat. Mangkin Hyang Iswara temahan Balong Swari. Natan kasidan juga. Amawasir yang ibu kuda pada ikanang. Sing dadi ngidang bakal mari, apa adané, mari suda. Tumanding nyomiang Ida Betari Durga pakulih dadi upa. Amuntul yun pusaka suba liwat sing bakal ngidang. Misalnya kaya mangké jeraga. Nggih. Ana konsile Hyang Siwa. Lama pané kawating ulun tumedun paning mercapada. Nah. Yo, bos, kami Ida Betara. Cening, cening Ganésa. Makemama déwa tedun ka mercapada. Ditu alih ibun déwané, mapan ibun déwa bangga. Né jani anaké buka bapa, terus anaké buka déwa, pang idang yang déwa. Nyubat. Mapan sajawaning kanang suta tira tancana, wong waneh kasidan nyubat. Sajabaning putrané bakal ngidang nyubat lalu. Patuh cara yén iraga di mercapada. Amongkén ja raga ngelah kedap. Amongkén ja pedih raga. Yén suba pianak bakal. Ini saja dadi penyubat iraga. Yan tuni mangkana ayo ngantekaken déwasa muah. Mangké juga kata dulu ayo tumedun maning mercapada. Ya, bin mangké mercapada. Jani bin bakal tedun ka mercapada. Yén beli asal suba man ban ka mercapada pun temen beli. Beli kal melali ka serokan malu. Ya, ya. Yang terima kasih nak pada tut puri lampah. Nggih, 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 nggih. Ya. Ya. Puri lampah di mulut mangke. Ya. Ya. Aduh, bodi macam apa nih? Kan dija nih, Bang Beli? Nih, mara ke di Apuan. Apuan, Apuan, Apuan. Iya, ya, tiki mangaran Medang Kemulan Cerah. Iya, iya. Madan gumi Medang Kemulan. Mapaning kéné mara di Kanang Sétra, Ganda, Mayu, Medang Kemulan, Sira Walu. Oh, ditu di Sétra Ganda Mayu, itu di. Yang kedua, anak ada tuku lampah mulai. Durus, keluarga, saudara. Inggih, titiang. Enak kadan sing. Titiang mangiring Ratu alon-alon. Kenapa makan gitu? Ring endi matur rencang tusudaya? Halo, dija ja mirib rencang-rencang itu nih, padi rasa jeg milah alih sing ada. Kari OTW. Kari OTW, rencang. Yanto suman artu rika duduh dumun ring Darunala, bagian titiang naung sisia prasama. Enak kadan weruh apa ya? Singgih-singgih Ratu. Lah, jadi jeritin lo. Nah, lo, ada moyang-moyang, lo rencana lam dadang ini lo, daging-daging ring aja yang sesuunan. Ya, berasa nih lo. Dap-dapan, dap-dapan lo. Duh, nyai punya sayang lo. Ratu, niki rencang Ratu sampun rauh makasami. Sing belur, nah, sing belur. Wah, ija tepuk di bosé. Aing moglong-moglong rencang itu, Bu. Suni. Bibi dijempai ya, Satinga. Duh, basang, duh. Matur, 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 katekaning niki. Niki wénten rencangan dados polwan niki, duh. Matur, matur nih, lo. Ini malu nak mapak botol, anu. Ini malu nak mapak botol. Kenyang, kenyang, kenyang di lebih. Wah, kupat rencang kusut. Lebih tuh ukur-ukur. Ini prerencang namanya meninggal. Natan yatuhan roro kalawan kanang juru. Sing jada dua, sing jada telu né lakar orahang ibu kapining déwa makejang né. Kejang. Mapan. Ri sadinaning mangké. Sasih makutama. Sasih kelima, nemoning sasih keenam. Wenang kita bersama. Wah, mintonaken ri paripulah ikang jana pada. Né jani suba rahina né becik, jaga pacang mintonin wateké manusané né ada dini di maya pada nyentelo. Menawa yukti bakti ring linggih Widi. Apa nuru? Nah, Né ba dini lakar macihna, seken ja manusa né bakti ring linggih Ida Betara. Apa nuju-nuju ring alih Betara jani suba né. Mangkin enak, cihna wakena, cihna wakena subaktin tu kelawaning nira. Adiang parah. Jani suba Jani suba cihnayang bakti né. Yén sing jani bin pidan lakar buin masaut né lo. Wéh, Nyi duri negak nak matur jak Hyang Ida Betari sing dadi mamada-mada, negak, negak. Ratu Hyang Betari. Ida Hyang Betari matur negak, negak, da mamada. Nagingin minakadi kayun Ratu. Sayu ati. Waduh. Maka rencang Sri Sri Durga. Mula wonten kanang purwaning désa. Angawé raga kalakan. Nah, né jani aliang ragané déwa né tongos. Nyatur désa jani déwa né. Mangkana juga. Aliang-aliang ragané tongos lo. Selep-selep bang layah lo. Dengkleng, dengkleng, batis lo. Maka ancang sira Raji Durga. Aduh, aduh, jadi kandang pasti mati sesu. Né jani suba lakar macihna, yén manusané ané seken bakti ring Ida Hyang Betari, ané cén mapi-mapi, yén sing kéto. Né ba jani para rencang, jaga pacang uji, jaga pacang menyama. Bagian para wati, bagian janma. Awané rasané orahnya. Rencang, rencang, suksma dulu. Angkat bapa, betaka, baru tadi kandang, jagat utara. Ida Léndah. Tumbén jani ada bojog nyelongsong lagi. Dia macam-macam bumi sakti. Itu nyén buang-buang sisio meliak lagi. Dadi bojog bang lekas sisi. Dadi bojog, dadi raksasa gunung. Dadi cangro gerang. Dadi bojog. Déwa Ratu maketang sisia. Yén sing nguug kuping mayu pada, yén gedé mawali gitu. Jani sedulur, édéng, édéng. Yén sing ati, cara tongos kepune manis, yén mayu pada, do mawali. Sampun mamarga sami Ratu, sisian Ratu. Kéto nyén baktin sisia. Ngalih tongos ka bucun désa, tanggun désa sampun samian. Kadi rasa besik sing ada orang auk jak makejang ngiring itu nyén demen ngajak para réncang dini. Kéwala. Pang pun tetenger idup. Ini tapi menika. Yén ada déh réncang mémé macelep di tengahing paumahan. Nah, yén saget ada para réncang Ida Hyang Betari macelep kemudian ke paumahan. Sananing buta bukti. Liak sadaya. Beburon anggo ceciren. Beburon anggo ceciren yén wénten napi dan réncang Ratu rauh ke paumahan. Wéh, main dong, sok itu. Ada munyin katak. Wénten munyin katak. Ada tetenger munyin kedis. Munyin kedis. Pang bisa iraga mretiaksa. Ku ceciren tu. Yén ada bebukang, liak kéto nyengkuk rumahan tu ceciren ni. Apa yatu dimitanian sira Hyang Bhérawi angawé gering mrawedeng. Napi sané mawinan? Napi sané mawinan yén dados titiang ni? Mapan paripurna ikang manusa. Makulah lupa déning agama, lupa déning widi, lupa déning yadnya. Ané mawinan Ida metuan madan gering, sing ja ada lén tuah ya ulah ya i manusa. Sawiréh manusané jani jeg makejang besibuk ngajak apa dan ngalih né madan materi, ya. Lemah peteng ngalih pipis kanti engsap yadnya, tu. Duh, mawinan Ida metuang sangan. Ada masih sibuk ke déwan-déwan. Kemu mai ngalih betara-betara di jumah kanti lumutan. Saja. Anu juga waktu kakanang manusa ngelaraken ikanang yadnya. Kéwala sangkaning momo angkana. Dinyak-nyak lantas ya mayadnya ya manusa. Jeg mabongan-bongan magedén-gedén. Magedén-gedén di sini pati. Saja pang idang ngalah pisaga itu, pang idang pangenah, pang idang paling mampu. Pocol gitu raga mayadnya. Nacan kedasaring dening manah lascarya. Yata singsar di paripurna. Né, bené sing tawang ajak manusa né. Sing jené gedé ngranang pragat, kéwala yén yadiastun cenik yén bo dasarin baan keneh ané tuas, to yadnya ané paling utama. Yata nimitanian Hyang Betari Durga. Amin. Karenaken ri parikolah. Oh, yén mawinan Ida Hyang Betari jaga pacang minta né manusa né di mayapada. Sekan ya subakti, lempas ya kan munyi né, sing kéto. Saja. Pang sing di mara kena kesakitan, kena gelem, mara ngalih Betara. Coba di segar-segaré mabakti orang bisa sing nyak. Ah, ben mani, nah, ben puang, nah, kéto bisa. Kéto sajan jatma, termasuk lo kéto mesti. Nyi, kéto mara ada. Mapan juga hana kang kasinangguh lara katekaning suka. Mapan ada né madan suka kalawan lara. Sira Hyang Betari Durga ngawenangan. Hana maka kekalih lara katekaning suka. Napi nika ada, Au? Ada sebet di gumi becik kalawaning seger. Mémé buané ngawin. Ané wenang. Bilih-bilih di jaman kali sengara. Para réncang sahananing buta detya kang wenangané kanang jagat. Ida Hyang Betari ning ngelah anu kita lagi. Mapan sampun réncangku sumusup maronten kanang Sura Désa. Sampun sakiang réncang, Ratu. Iwasin lu. Makejang suba réncang Ida né nyatur désa lu. Lila, lila Sira Hyang Betari. Suka nyén Ida nyangakin suba kéto réncang makejang. Wah. Ana réncang Ida Sri Durga. Sumusup maronten kanang purwaning désa. Ngangin-ngangin laku pajalané, ngangin-ngangin, ah. Réncang Ida Sri Durga ngangin majalan. Sahananing kalika, maliki, yaksa yaksi. Jumudug maronten kanang purwaning désa. Ngangin, ngangin laku. Tuh, nyén pajalan laku kangin. Udah. Angawé gereng roga maronten kanang Sura Désa Purwa. Tuh, nyén ngaénang gumi kangin né kena né madan kabécékan. Ana maka réncang Ida Dari Durga. Ana yata kita mangaran Buta Kapiraja. Ada masih ané madan Buta Kapiraja. Yan natan singsal déning nira. Sumusup maronten di kanang kaksinaning désa. Ngelod-ngelod, ya, ngelod-ngelod. Ngelod-ngelod, yén to pajalané. Duh, kuat pajalané, Don. Angawé gereng wigena maka mangaran. Gereng wigena peséné. Oh, ada anak wani. Yata maka réncang Ida Raji Durga. Sahanané kanang. Dedemiting sétra. Jin sétan gamang mamedi. Ayo, ayo, brogala, brogali. Muang gati kanang liak. Gamang mamedi tonyo to ngauh yén to pajalan. Wenang angawé. Yata pangaran gereng klésa maronten di kanang pascimaning désa. Hai, né madan gereng klésa. Dumudug maronten di kanang utaraning désa. Maka réncang suksmi Durga. Yén ané sik kaja réncang Ida suksmi Durga. Wenang ngadakaken gereng papa petaka maronten di kanang utaraning désa. Gereng papa petaka nyén madan. Rai. Ya. Nyi kemo laku. Iya. Ke Kaja Kauh. Kaja Kauh? Apa ditu tuh? Samping Sinar Terang itu laku. Patuh sih rumah sakit jiwa nih tuh ditu. Iya dadi ditu, iya ijo dadi yang ditongos. Ditongos nyatur désa. Nyatur désa. Mangké awasaken lho. Nggih. Anu maruwun tadi kandang utaraning désa. Napi niku dajan-dajan itu? Sampun hana cihna. Nggih. Wang anggawe natan nganutaken ikanang sesana. Sampun pejah. Oh. Tuh, bawa karo besik, Nih, Bang, becinan nih. Nih, bejlemo nih melaksana corah di gumi ini. Madang ku bangga kula nih. Waluyane kene kanang wicara. Nggih. Kena kadan awasaken. Ira ibuntu, palungguh maruwun kene kanang pemun. Terus, terus, Ratu Palungguh, bagian titiang. Ajak mau balik nak mati. Bang tawang ya, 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 sudah kena itu. Uling ini, Bang Icip, uling ini. Jalan.